ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, ин барномаи иттилоъотии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо ёр Муҳаммад Самадов. хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад ки паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақоми олии намояндагӣ ва қонунгузории мамлакат маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи январи соли 2021 ирсол мегардад. 24 декабр бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе марҳилаи дуюми корхонаи коркарди пахта ва маҳсулоти пахтагини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳдат Текстайл мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Ваҳдат Текстайл дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади коркарди пурраи ашёи хоми маҳаллӣ бахусус нахи пахта ва тавлиди маҳсулоти ниҳоӣ бунёд гардида истеҳсолот дар он пурра аз ҳисоби ашёи хоми маҳаллӣ анҷом дода мешавад. гузориши хабарнигорони мо. 24 декабр дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ марҳилаи дуюми корхонаи коркарди пахта ва маҳсулоти пахтагини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳдат Текстайлро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ёдовар мешавем ки марҳилаи якуми корхонаи коркарди пахта ва маҳсулоти пахтагини Ваҳдат Текстайл моҳи январи соли равон бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта буд. корхонаи мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳдат ва гурӯҳи корхонаҳои ғайюр соҳибкорон Акбар Ғуломов ва Илҳом Мирзоев дар доираи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ дар шаҳри Душанбе дар мо қитъаи замин ҷудо карда шуд. мо дар соли 2020 марҳилаи якума кушодем. марҳилаи якум монда мо 19 миллион ҷуроб дар як сол истеҳсол мекардем. ҳозир марҳилаи дуюмда дар як сол 34 миллион ҷуроб истеҳсол мекардем. дар марҳилаи сеюм мо ҷуроббарориро дар ҳудуди ҷумҳурӣ бояд ба 72 миллион дар як сол дар нақша дорем. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки бо амалишавии марҳилаи дуюм дар корхонаи истеҳсоли ҷуробҳо 120 дастгоҳи худкори бофанда, 10 дастгоҳи дузандагии нӯги ҷуроб, 3 дастгоҳи дарзмол насб гардида дар корхонаи истеҳсоли дастпӯшакҳо бошад, 2 дастгоҳи нақшофарӣ силикон ва 114 дастгоҳи худкори бофанда гузошта шуд. инчунин 120 адад дастгоҳи бофандаи ҷуробҳо харидорӣ гардида моҳҳои наздик ба корхона ворид карда мешавад. таҷҳизоти мазкур аз ширкатҳои пешқадами Италия, Туркия, Олмон ва Федератсияи Россия харидорӣ гардидааст. таҷҳизотҳои нав ва хатҳои нави истеҳсолие ки таъсис ёфтаанд дар марҳилаи дуюм пурра аз ҷумҳурии Италия, Туркия ва ҷумҳурии мардумии Чин ворид карда шуданд ки барои ҷиҳати истеҳсол намудани маҳсулоти ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ, яъне ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мусоидат менамояд. айни замон маҳсулотҳое ки имрӯз аз ҷониби корхона истеҳсол мегардад дорои сифати баланд, яъне баланди ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда. ашёи хоме ки имрӯз ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ истифода бурда мешавад пурра аз дохили кишвар харидорӣ карда мешавад. бо ба истифода додани марҳилаи дуюми корхона ва воридоти таҷҳизоти насли нави корӣ дар баробари истеҳсоли ҷуроб ҳамчунин имконият фароҳам гардид ки тавлиди номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ, дастпӯшҳои корӣ ба роҳ монда шавад. фаъолсозии марҳилаи дуюми корхона иқтидори истеҳсолии Ваҳдат Текстайлро афзоиш дода, истеҳсолот аз 19 миллион 200 ҳазор ба 34 миллион ҷуфт ҷуроб дар як сол расонида шуд ки ин иқдом ҳам барои қонунсозии талаботи дохилии мамлакат ва ҳам ба афзоиши иқтидори содиротӣ мусоидат намуд. дар марҳилаи дуюми корхона 100 нафар сокини маҳаллӣ пас аз курсҳои бозомӯзӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида дар маҷмӯъ дар ду марҳила 400 нафар ба шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. ба иттилои масъулин дар марҳилаи сеюм ҳам шумораи ҷойҳои корӣ афзоиш дода мешавад ва ҳам ҳаҷми истеҳсолот зиёд хоҳад гашт.
ضمن بازدید رهبری دولت با کارگران کارخانه صحبت صمیمی انجام دادند. از جمله قید گردید که حکومت جمهوری تاجیکستان جهت فعالسازی اقتدارهای نوی صنعتی، استحصال محصولات رقابت‌پذیر پیوسته تدبیرهای سودمند عملی نموده، با این وسیله شماره جایهای نوی کاری را نیز افزایش داده ایستاده است. بخصوص در چنین کارگاه‌های زمانوی بانوان صاحب هنر صاحب جای کار و معاش خوب می‌گردند و چنین چاره‌اندیشی‌ها پیوسته عملی کرده می‌شود. من از نام خودم و از نام تمامی کارمندان جمعیت دارای مسئولیتش محدود وحدت تکستایل منتداری خود را و جناب عالی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بیان می‌نماییم. ما زنهای خانه‌نشین طول یک سال می‌شود که در این کارخانه کار فعالیت کرده ایستاده‌ایم. در کارخانه تمام شرایط‌ها مهیا گردیده. ما کارمندان با معاش سری وقتی و خوراک گرم تأمین بوده توسط نقلیات کارخانه تا خانه‌هایمان انتقال می‌یابیم. باید قید کرد که فعلا جوراب‌های استحصال نموده کارخانه مذکور در برابر بازار وطنی همچنین در خارج از کشور نیز خریدار است. 95% محصولات جمعیت به دیگر کشورها از جمله روسیه و قزاقستان و قرقیزستان صادرات کرده می شود. عین زمان کارخانه کارکرد پخته و محصولات پختگین وحدت تکستایل تمام نوع جوراب‌ها را موافق به طلبات بازار، فصل سال و سین سال برآمده است و صفت بلند و دیزاین زیبا امکانیت می‌دهد که محصولات نیایی آن در داخل و خارج رقابت پذیر باشد. همچنین افضلیت دیگر محصولات کارخانه در آن است که 80% ترکیب جوراب‌های آن از پخته بوده در دایره استانداردهای بین‌المللی استحصال می‌گردد. ابراز گردید که وحدت تکستایل در دایره دستور سپارش‌های رهبری دولت محترم امامعلی رحمان به خاطر کارکرد پورای اشیاء خام محلی بخصوص نخ پخته و تولید محصولات نیایی بنیاد گردیده کارگاه استحصالات را پورا در اساس پخته وطنی راه اندازی نموده است. یعنی این اقدام امکانیت می‌دهد که تاجیکستان مرحله به مرحله به کشور صادرات کننده محصولات با صفت صنعتی تبدیل یافته در این برابر وابستگی بازارهای مملکت از محصولات وارداتی کاهش یابد. من بعد از تعلیم دانشجوی تکنیکی در کارگاه مذکور به حیث کارآموز به کار قبول گردیده و در دوام 3 ماه کسب چالانگری پورا از خود نموده امروز می‌توانم همچون متخصص و دیگر کارآموزان اصولهای درست به کار درآوردن ماشین‌های بافندگی را آموزانم. ما جوانان خوشحال از آن هستیم که بعد از ختم دانشجو می‌توانیم در وطن خودمان کار و فعالیت نموده سطح زندگی ما را باز هم بهتر نماییم. همچنین در همین جا پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از گوشه نمایش کارخانه که دائم و عمل کننده می باشد بازدید نمودند. در اینجا تمام نوع‌های محصولاتی که در کارخانه وحدت تکستایل استحصال می‌گردد به نمایش گذاشته شده است. ابراز گردید که تکنولوژی معاصر کاری امکانیت می‌دهد که صفت بلندی محصولات تامین کرده شود. عین زمان برای مردها، زنان و کودکان نوع‌های گوناگون جوراب‌ها استحصال گردیده، همچنین برای ورزشکاران نیز جوراب‌های مخصوصی ورزشی از جانب کارخانه پیشنهاد کرده می‌شود. ضمن بازدید پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان به صفت محصولات و تجهیزات کاری کارخانه بهای بلند داده مسئولین را وظیفه‌دار نمودند که برای افزایش اقتدار استحصالی و تولید نامگوی نوی محصولات صنعتی در آینده نیز چاره‌های ضروری اندیشند. همچنین در منطقه صنعتی شهر دوشنبه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی کارخانه استحصال فرش‌های زمانوی لامینات جمعیتی دارای مسئولیت محدود فیروز بیناکار را افتتاح نمودند. کارخانه استحصالی فرش‌های زمانوی در شهر دوشنبه در آسیای مرکزی فعلا یگانه بوده در آن اساساً محصولات عوض کننده واردات و صادراتی استحصال کرده می شود. محصولات در کارخانه نوی صنعتی در اساس طلبات بین المللی به استحصال کرده شده از جهت اکولوژی تازه و به سلامتی انسان بی‌ضرر می باشد. 24 دکبر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در منطقه صنعتی شهر دوشنبه همچنین کارخانه استحصال فرش‌های زمانوی لامینات جمعیتی دارای مسئولیت محدود فیروز بیناکار را مورد بهره برداری قرار دادند.
کارخانه نوی صنعتی در شهر دوشنبه از جانب صاحبکار وطنی طالبجان حامیدوف در زمینه تطبیق هدفهای دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در راه رسیدن به هدف چهارم استراتژی صنعتی کنانی با سرعت مملکت و در دایره آمادگی ها به تجلیل جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد کرده شده است. کارخانه فرش‌های زمانوی رو موافق دستور و پیشنهادهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت امامعلی رحمان و اقدام‌های سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی تشکیل کردیم. کارخانه ما فرش‌های زمانوی استحصال می‌کند که حجم استحصال یک ساله ما تقریبا 90,000 متر مربع میباشد. صفت محصولات میبرآوردگی ما خوبتر است. از حساب استفاده هم نسبتاً 3-4 مراتب زیادتر استفاده کردن می شود. اینچنین محصولات ما نسبت دیگر محصولاتی که در بازار داخلی ما هستند با از جهت اکولوژی و سلامتی بی‌ضرر هستند. کارهای ساختمانی در این کارخانه صنعتی ماه می سال 2020 آغاز گردیده بود و اینک با مورد استفاده قرار گرفتن آن 20 نفر با جای کار دائمی و معاش خوب تامین گردیدند. اثنای شناسایی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با روند استحصالات اطلاع داده شد که دستگاه و تکنولوژی های کارخانه استحصال کشورهای پیشرفته جهان از جمله جمهوری مردمی چین و یک قطار دولت‌های اروپایی میباشند. همین خط استحصالی که حاضر ما میبینیم از جمهوری خطای وارد نموده ایم، ولی دیتال‌های اساسی همین خط استحصال اروپا میباشد. این دستگاه ما دستگاه معاصر است. صفت محصولاتی که این دستگاه ما میبرد خیلی صفتش بلند میباشد. نسبتاً بی‌ضرر است از جهت اکولوژی و از دیگر جهت‌ها برای استفاده بری خیلی درست می‌باید. گرچند که این دستگاه یکمین دستگاه است که برای استحصال فرش‌های زمانی در جمهوری ما وارد گشته است. علاقه خیلی گویم با آموختن به یگان متخصصی خارجی علاقه خودشون کار کرده شدند. کارگرها همه کارگرای ما کارگرای جمهوری تاجیکستان میباشند و به واسطه از یگان متخصصی بیرونه همه متخصصایی که در جمهوری ما هستند ما علاقه تیار کردیم و آنها به واسطه خودشون کار کرده میتونند. کارخانه استحصال فرش‌های زمانوی در شهر دوشنبه در مقیاس آسیای مرکزی فعلا یگانه بوده محصولات آن عوض کننده واردات و صادراتی می باشند. استحصال محصولات در کارخانه نوی صنعتی در اساس طلبات بین المللی براه مانده شده از جهت اکولوژی تازه و با سلامتی انسان به ضرر ارزیابی می گردد. فرش‌های استحصالی کارخانه به نمی نیستاباور بوده در جایهای گشت و گذار زیاد نسبت به محصولات همسان در بازارهای داخلی 3-4 مراتبه بیشتر خریدار دارد. در روند استحصالات تا به 70% اشیاء خام وطنی استفاده می گردد. همین محصولاتی که ما میبریم فرش‌های زمانوی که ما میبریم 70% اشیاء خام همین محصولات از خودی استحصال جمهوری تاجیکستان میباشد که ما با کارخانه کران کلسید که در نوعه درواز واقع است ما با همین کارخانه همکاری داریم برای صفت خوب شدن و از جهت اکولوژی تازه شدن محصولات ما همین کران کلسید بسیار درست میباید. به خاطر بغیر از صفت خوب داشتن این کران کلسید محصولاتش از جهت نرخ هم ارزانتر است. بعد ما با این کارخانه همکاری که داریم و یا حتی تو کارخانه ما آورده میرسانند خودشان همین کلسیدی که ما لازم است. وقتی که 70% محصول اشیاء خام محصولات ما که یعنی اشیاء تازه اکولوژی است این با تازه بودن و بی‌ضرر بودن خودی محصولات ما فرش‌هایی که ما میبریم به حد رول مهم میبازد. اطلاع داده شد که اقتدار استحصالی کارخانه در یک سال 90,000 متر مربع محصولات ساختمانی بوده در آینده امکانی تا به 140,000 متر مربع رسانیدن آن موجود است. کارخانه معاصر صنعتی در شهر دوشنبه به پرتاب بوده همزمان از پرتاب کارخانه های استحصالی در و تیرزه فرش‌ها آماده کرده می شود. در کارخانه استحصال 10 نوع فرش‌های زمانوی با اندازه‌های گوناگون عملی کرده می شود و در اساس درخواست میزاجان مسئولان امکان راه اندازی از این هم بیشتری محصولات را دارا می باشند. اطلاع داده شد که در اساس نقشه در آینده با وارد و وصل و نصب نمودن دستگاه‌های نو اقتدار استحصالی باز هم افزایش داده می شود و برای شهروندان مملکت جای‌های نوی کاری تأسیس می یابد. در آینده نقشه داریم که با وارد کردن تکنولوژی استحصالی نو
ҷойҳои кориро зиёд кунем, маҳсулотҳои хубу нав бирорем. дар ҳаҷм нақшҳое ки мо дорем бояд ки дар ҳамин корхона дар ояндаи наздик бояд ки аз 40 то 45 нафар коргарон соҳиби кор шаванд, соҳиби музди меҳнати хуб шаванду ҷойи кори доимӣ биёбанд. маҳсулоти мебаровардагӣ монад бехоҳем ки дар бозори дохила ба савдо монем, бо дигар соҳибкорои берун аз ватан ҳам аллакай мо гуфтагузор дорем ва боварӣ дорем ки дар ояндаи наздик мо бо онҳо ба як маслиҳате меоем ва бояд маҳсулоти истеҳсоли ҷумҳурии Тоҷикистонро ба берун аз ватан صادرات میکنیم. در آینده نزدیک ما نقشه داریم که در داخل بازارهای داخلی جمهوری تاجیکستان نقطه های سودای خود را گشاییم، مردم تاجیکستان را از محصولات وطنی تامین نماییم. نزد کارخانه نوی صنعتی در دوره تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه جهت به شهر سبز تبدیل دادن پایتخت مملکت کبودیزار کرده شده گل‌های رنگارنگ و نهال‌های آرایشی و همیشه سبز شنانیده شده است. در سالهای صاحب استقلالی کشور تدبیرهای هوسمندگردانی در سمت تشکیل استحصالات عوض کننده واردات امکان داده است که اهالی مملکت از حساب استحصالات وطنی با مال‌های گوناگون صنعتی از جمله مصالح ساختمانی تامین گردند. ما ساکنان تاجیکستان خیلی شاد هستیم که چنین کارخانه‌های معاصر صنعتی در مملکت ساخته و استفاده داده می شود و ما با جای کار و آموزش خوب تامین می‌گردیم. میهن‌داری خود را پیوسته به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای چنین تشبث‌های سازنده اظهار می‌نمایم. واقعا هم فضای صلح و ثبات آرامی و استقلال دولتی برای ما ساکنان تمام شرایط کار زندگی شایسته را فراهم آورده است. در کارخانه استحصال فرش‌های زمانوی برای ما کارمندان تمام شرایط کاری مهیا بوده. در جواب این تلاش میکنیم که در پیشرفت و آبادی وطن عزیز سهم شایسته خود را گذاریم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان پس از شناسایی پوره با روند استحصالات در کارخانه معاصر صنعتی در شهر دوشنبه با اقدام صاحبکار وطنی طالب جان حمیدوف برای سهم گذاشتن در تامین ساکنان مملکت با محصولات ساختمانی با سلامتی بی‌ضرر بهای بلند داده برای باز هم استفاده از اقتدارهای موجوده در راه رسیدن به هدف چهارم استراتژی صنعتی کنانی با سرعت مملکت به مسئولان دستور و هدایت‌های مشخص دادند. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در منطقه صنعتی شهر دوشنبه کارخانه کارکرد سنگ‌های رنگه و خودجلوی جمعیت دارای مسئولیت محدود اسرار سنگ را مورد بهره برداری قرار دادند. تجهیزات کارکرد سنگ‌های رنگه و خودجلا از جمهوری مردمی چین و آلمان وارد کرده شده. در کارخانه از سنگ‌های طبیعی تاجیکستان بیش از 100 نمود محصولات که در آنها تاریخ، فرهنگ، رسم و آیین و مدنیت ملت تاجیک تصویر یافته است و خانه و مکانی را در هر گوشه دنیا زیب و نور میبخشند استحصال کرده می شود. گزارش عبدالوهاب عبدالستار و اهلدین کریم. 24 دکبر سال 2020 در منطقه صنعتی شهر دوشنبه با اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی کارخانه کارکرد سنگ‌های رنگه و خودجلوی جمعیت دارای مسئولیت محدود اسرار سنگ مورد بهره برداری قرار داده شد. بنای کارخانه کارکرد سنگ‌های رنگه و خودجلوی جمعیت دارای مسئولیت محدود اسرار سنگ که از جانب صاحبکار وطنی دلیر شریفی با طرح معاصر بنیاد و با دستگاه و تجهیزات استحصالی مجهز کرده شده است از 3 آشیانه عبارت می باشد.
бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи мазкур зиёда аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ ки аксарашонро занону духтарон ташкил медиҳанд бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардиданд. таҷҳизоти коркарди сангҳои ранга ва худҷило аз ҷумҳурии халқии хитой ва олмон ворид карда шуда дар ин корхона аз сангҳои табиии тоҷикистон беш аз 100 намуди маҳсулот аз ҷумла муҳра, гарданбанди ҳархела, дастмона, гӯшвор, шамдону гулдонҳо, ҷиҳози рӯи миз, шоҳмод, мусаввараҳои гуногун ва дигар маснуоту молҳои армуғонӣ истеҳсол карда мешаванд ки дар онҳо таърих, фарҳанг, расму оин ва маданияти миллати тоҷик тасвир ёфтааст ва хонаву маконеро дар ҳар гӯшаи дунё зебу нур мебахшанд. дар маҷмӯъ иқтидори солонаи корхона истеҳсоли 60 000 адад маҳсулот буда марҳила ба марҳила бо ворид намудани хатҳои нави технологӣ ин нишондод зиёд мегардад. аснои шиносоӣ бо шароит ва имконияти истеҳсолии корхонаи нав таъкид гардид ки минтақаҳои тоҷикистон вобаста ба иқлимашон сарватҳои бои табиӣ доранд ва дар сурати дуруст ба роҳ мондани истеҳсолот метавон ҳам эҳтиёҷоти дохилиро қонеъ сохт ва ҳам маҳсулотро ба хориҷи мамлакат содирот кард. маҳсулоти корхона бо назардошти талаботу стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол гардида дар дохил ва хориҷи мамлакат харидорони зиёд дорад. маҳсулоти корхонаи коркарди сангҳои ранга ва худҷилои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди асрори санг асосан ба кишварҳои осиё ва аврупо содирот карда мешавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини корхонаро ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва истеҳсоли маҳсулоти хушсифати ба рақобат тобовар ҷалб намуда иқдоми соҳибкори ватаниро дар доираи эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карданд. бо дастгирӣ ва ҳидояти пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгирии бевоситаи раиси шаҳр муҳтарам рустам эмомалӣ ба мо қитъаи замин ҷудо карда шуд ва дар муддати ваъда карда шуда мо як бинои озиразамон бо тамоми шароитҳо мо бунёд намудем ва имрӯз хурсандиовар аст ки муҳтарам пешвои миллат ташриф оварданд барои ифтитоҳи корхонаи нав. кишвари азизи мо бисёр аз канданиҳои фоиданок бой аст ва хусусан сангҳои ороишӣ, сангҳои ранга ва сангҳои худҷило бисёр мебошад ва ҳамаи инро на ин ки ашёи хом балки маҳсулоти охир, маҳсулоти тайёр ба хориҷи кишвариҳо ба бозори дохилӣ пешниҳод карда фурӯхта шавад ва ҳамчунон ин якумин минтақаи саноатӣ мебошад ки дар шаҳри Душанбе бунёд шуд, фаъол шуд. мо бисёр хурсанд ҳастем аз ин кор. қисман таҷҳизотро мо аз Хитой ворид намудем, баъзи қисмотшо аз Олмон ва имкониятҳо зиёд аст ва харидорони асосии мо хориҷиҳо мебошанд. сайёҳоне ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меоранд ҳатман аз маҳсулотҳои истеҳсол кардаи ширкати мо харидорӣ менамоянд ва ҳамчунон як чанд қарордод бо ширкатҳои Федератсияи Россия дорем, бо ширкатҳои Олмон ва мо метавонем маҳсулотҳоро боз ба дигар бозорҳои ҷаҳонӣ муаррифиву пешниҳод намоем. ҳама ин сангҳои табиӣ мебошад. ин ҳамчунон хосияти табобатӣ дорад. бисёри элементҳои химиявие ки ҳаст дар ин сангҳо мавҷуд мебошад. мардуми мо кам аҳамият медиҳанд ба маҳсулотҳои сангӣ. дар назди бинои нав мо як галереяи озиразамон ба истифода додем имрӯз ва умедворем ки оянда сайёҳону меҳмонони шаҳри Душанбе ташриф меоранд ва аз маҳсулоти мо харидорӣ менамоянд. дар ҳоли ҳозир тақрибан аз 25 намуд санг маҳсулотҳо пешниҳод карда шудааст ва дар маҷмӯъ дар ҳудуди 100 намуд маҳсулот аз сангҳои табиию рангаву худҷило корхонаи мо маҳсулот истеҳсол менамояд. бо шарофати пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз корхонаи мо асрори санг ба истифода дода шуд ва дар ин корхона аслан сангҳои табиӣ коркард мешаванд. дар корхонаи мо дар баробари мардҳо занҳо низ кору фаъолият мекунанд ва бештари аз кормандони мо занҳо мебошанд ва мо аз сангҳои табиӣ ҳар гуна армуғонҳо тайёр намуда ва барои сайёҳон пешниҳод мекунем. дар шаҳри Душанбе ду мағозаи фирмавии корхона ба фаъолият оғоз намудааст ки меҳмонону сайёҳон метавонанд аз он молҳои армуғонии аз сангҳои ранга ва худҷило омода шуда харидорӣ намоянд. оянда бо ворид намудани технологияи нав аз Ветнам дар ин ҷо корхонаи духти либосҳои варзишӣ низ ба фаъолият оғоз хоҳад кард ки боз 50 нафари дигар бо ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди асрори санг марҳила ба марҳила коргоҳҳои истеҳсолӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда шумораи коргарон ба зиёда аз 150 нафар расонида мешавад.
ҳамчунин бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ корхонаи коркарди санги хоро ва мармари стон сервис ки калонтарин иншооти истеҳсолӣ дар минтақаи саноатии шаҳри душанбе ба ҳисоб меравад ба фаъолият оғоз намуд. Иқтидори солонаи ин корхонаи тавлидоти 150 000 метри мураббаъ санги ороишиву сохтмониро ташкил дода дар он зиёда аз 10 намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад. 24 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ корхонаи коркарди санги хоро ва мармари стоун сервисро ки калонтарин иншооти истеҳсолӣ дар минтақаи саноатии шаҳри душанбе ба ҳисоб меравад ифтитоҳ карданд. иншооти мазкур дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дар заминаи иқдомоти созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бунёд карда шуда қадами устувор дар самти татбиқи амалии стратегияи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат дар пойтахти кишвар мебошад. корхонаи коркарди санги хоро ва мармари стоун сервисро ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди стройкомплекс мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта ба истифода дод. хатҳои истеҳсолӣ ки насли нави технология мебошанд аз ҷумҳурии мардумии чин ва тайван ворид карда шуданд. дастгоҳу таҷҳизоти воридотӣ дар минтақа камназир буда барои нозуку пурҷило ва мутобиқ ба дизайну мувофиқ ба талаботи мизоҷон тарошидани сангҳои мармару хоро мусоид мебошад. барои кор бо ин таҷҳизот теъдоди муайяни кормандону мутахассисон дар хориҷи кишвар ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. аксарият дастгоҳҳо таҷҳизоти бисёр вазифавӣ буда дар онҳо амалҳои гуногуни вобаста ба ороишоти санг анҷом дода мешаванд. این تجهیزات هایی که حالا میبینید اینا از جمهوری مردمی خلق چین وارد گردیده اره هایی که مرمر رو میبرد به آسیب اینها در منطقه نادر بوده تکنولوژی حاضر زمانی جهانی میباشد اقتدار این تجهیزات ها در یک شبانه روز 200 متر مربع مرمر رو به آسیب بریده میدهد در کارخانه ما دیگر تجهیزات هایی که خریداری شده است از چین تایوان و نوترین تکنولوژی حاضر زمان می باشد. تصمیم داریم که در آینده به این خطای تکنولوژی زیاد نماییم و کارکرد سنگ‌های محلی را زیاد نماییم و بازار داخلی و بازار جهانی را راه یابیم. تجهیزات که شما می‌بینید این تجهیزات در جمهوری اولی می باشد و کارهایی که از طرف فرمایشگر پیشنهاد کرده می شود، یعنی که دیزاین کرده هر گونه گل‌های آرایشی از سنگ‌های گوناگون این تجهیزات بریده و کارگران آن را جمع‌گیر میکنند و این به مانند مثال گیریم قالین‌های هر رنگه، گل‌های هر رنگه از عهدهش این تجهیزات میبراید. تجهیزات که بعد از این میایستد این یعنی که با قول گپ زنیم کلانه‌ها نیم کلانه ها از عهدهش این میبراید و هنگام کلانه هایی که حجمشون گوناگون یعنی که وسیع‌تر هم از عهدهش میبراید. اقتدار این یعنی که وابسته از حجم کاری است، یعنی که در یک روز تا 5 و 7 ساعت به ایستادن کار میکند. تجهیزاتی هست که به مانند سنگ‌های حجمشون زیادتر برای که هر گونه تشعشع داشته باشد خشک نموده و با هر گونه شیره روش مالش داده، یعنی که حجم‌های گوناگون رو ما در اینجا شلیفاف میکنیم، یعنی که جلو میدیم. از جانب دیزاینرهای ما که همون بناهایی که یا فرمایشایی که از جانب میزاجان‌ها به ما میآید، یعنی که اونها رو با همون درخواست فرمایشگر با حجم‌های گوناگون میبرند و تجهیزاتی که شما میبینید این تکنولوژی از خارجه میباید و در سطح بین المللی قرار دارند. این تجهیزاتی که در این تالار وجود دارد. لازم به ذکر خاص است که تنها خراجات‌های نقلیاتی از خارجه به جمهوری تاجیکستان وارد کردن همگونه نمودهای سنگ‌های آرایشی در یک سال زیاده از 28 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. در اساس دستور و سفارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مهلت تا 5 سال آینده با مورد کارکرد وسیع قرار دادن سنگ‌های محلی تاجیکستان از قبیل مرمر، خارا، گرانیت، تراورتی و غیره طلبات بازار داخلی کاملا تامین کرده شده توسط افزایش دادن اقتدار صادراتی احتیاجات کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل با این گونه محصولات تامین کرده می شود.
иқтидори солонаи ин корхонаи тавлидотӣ 150,000 метри мураббаъ санги ороишӣ ва сохтмониро ташкил дода, дар он зиёда аз 10 намуд маҳсулот аз қабили тахтасангҳои ороишӣ аз мармар ва хоро, зинапояҳои сангин, сафолакҳои гуногун аз хоро, тобаҳои ороишӣ, сутун ва шоҳсутунҳо, сангҳо бо ороиши бадиӣ ва ғайра истеҳсол карда мешаванд. ба иттилои роҳбарияти корхонаи коркарди санги хоро ва мармари Stone Service, бо ба кор оғоз кардани ин иншоот 150 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. иттилоъ дода шуд ки корхона аз ду коргоҳи алоҳидаи коркарди санги хоро ва мармар иборат буда, он вобаста ба талаботи бозори дохилӣ бунёд гардидааст. маҳсулоти корхона ки асосан дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ истеҳсол карда мешавад, таъиноти ивазкунандаи воридотиро дорад. بسیار خرسندیم که با تشبس‌های بنیادکارانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از طرف صاحبکاران چنین کارخانه‌های استحصالی بنیاد کرده می‌شوند. در این کارخانه کارکرد استحصال سنگ مرمر و خارا شرایط‌های استحصالی خوب است و ما کوشش می‌کنیم که با مهنت خود برای پیشبرد زندگی و پیشرفت کشورمان سهم خویش را گذاریم. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо шароитҳои мавҷудаи корхонаи нави истеҳсолӣ ки дар муддати кӯтоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, иқдоми соҳибкорони маҳаллиро дар самти саҳмгузории бештар ҷиҳати шукуфоии ватан муассир арзёбӣ карда, ташаббусҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои вобаста ба саноатикунонии босурати мамлакат муфид хонданд. маврид ба зикр аст ки бинобар вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ дар пойтахт ва қаламрави ҷумҳурӣ, талабот ба маҳсулоти сохтмониву ороишӣ аз ҷумла сангҳои мармару хоро хеле зиёд мебошад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди стройкомплекс ки аз ширкатҳои муваффақи ватанӣ дар бахши сохтмони хонаҳои баландошиёна, иншооти азими таъиноти дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва роҳҳо маҳсуб меёбад, вобаста ба талаботи бозори сохтмонӣ иқдоми таъсиси ин корхонаро рӯи даст гирифт. инчунин талабот ба сангҳои баландсифати ороишӣ аз ҷумла мармару хорои тоҷикистон дар хориҷи мамлакат зиёд мебошад. аз ин хотир тасмим аст ки дар ояндаи наздик бо омӯхтани бозори хориҷӣ содироти маҳсулот ба таври густурда ба роҳ монда шавад. дар корхонаи коркарди санги хоро ва мармари Stone Service ҳамаи шароитҳои истеҳсолӣ фароҳам карда шуда, кор дар он тавассути технологияи муосир раҳандозӣ шудааст. иттилоъ дода шуд ки дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолии корхона имкон медиҳад ки сангҳои табиӣ дар шаклу андозаҳои мухталиф коркарду омода шаванд ва ҳам бо дизайни ҷолибашон зиннатбахши бинову иншооти таъиноти гуногун бошанд. инчунин дар ин рӯз дар дохили корхонаи коркарди сангҳои мармару хоро дар минтақаи саноатии шаҳри Душанбе коргоҳи истеҳсоли қубурҳои ҳавогузаронӣ аз варақаҳои рӯҳандуд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин коргоҳ бо шаклу тарҳ ва андозаҳои гуногун тавассути пешрафтатарин дастгоҳу таҷҳизоти насли нав қубурҳои ҳавогузаронӣ барои иншооти азим истеҳсол карда мешаванд. бояд гуфт ки то ин замон воридоти ин навъи маҳсулот аз хориҷа сурат мегирифт ва арзиши баланд низ дошт. акнун фармоишгарон метавонанд мутобиқ ба стандарт ва ҳаҷму андоза қубурҳои ҳавогузарониро аз ҳамин ҷо дастрас намоянд. дар ин коргоҳ бошад 20 нафар мутахассисон бо ҷои кор таъмин шуданд. дар умум дар ин рӯз танҳо аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди стройкомплекс 170 ҷойи корӣ барои шаҳрвандон муҳайё карда шуд. дар муддати начандон дур мо ин аппаратҳоро аз давлатҳои хориҷа овардем. дар як шабонарӯз тақрибан 250-300 метри мураббаъ мо истеҳсол мекунем ҳавоҳои қубургузарро. қубурҳо мувофиқи фармоиш, ҳама намуди қубурҳои ҳавогузар мо истеҳсол карда метавонем дар сех. ашёи хом аз хориҷа, аз Хитой, аз ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии мардумии Чин дастрас мегардад ба мо. аз диаметри 100 то 1200 миллиметро мо истеҳсол мекунем қубурҳои ҳавогузари доирашакл. пештар маҳсулотҳо аз давлати Турсия меомад, беҳад гарон буд. имрӯз мо дар корхонаи худмон истеҳсол мекунем бе мамоният.
ضمناً رهبریت این شرکت ساختمانی تصمیم دارند که در اساس دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در آینده نزدیک کارخانه عظیم استحصالی سیرانید را در حدود شهر دوشنبه با اقتدار کلان استحصالی بنیاد کنند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به رهبریت شرکت وطنی استرای کامپلکس دستور دادند که به صفت محصولات استحصالی توجه مخصوص روانه کرده حجم استحصالات را با اینوبت طلبات بازارهای داخلی و منطقوی افزایش دهند. در منطقه صنعتی پایتخت همچنین اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی به فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود حریه آغاز رسمی بخشیدند. تجهیزات و خطهای استحصالی محصولات در کارخانه زمانوی بوده از جمهوری مردمی چین و دیگر کشورهای اروپایی وارد کرده شده است. خبرنگاران ما گزارش می‌دهند. 24 دکبر اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در منطقه صنعتی پایتخت همچنین به فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود حریه آغاز رسمی بخشیدند. کارگاه مذکور موسمی بوده به استحصال محصولات نیمتیار و یخماس مشغول است. کارخانه از جانب صاحبکار انفرادی رسول منصورов در مساحت 0.34 گکتار بنیاد گردیده کارهای بنیادی و واردات و وصل تجهیزات استحصالی پورا به اتمام رسیده است. بعدی به فعالیت آغاز کردن کارگاه در موسم 30 نفر ساکن محلی با جای کار و معاش خوب تامین می‌گردند. تجهیزات و خطهای استحصالی یخماس نسل نوترین بوده از جمهوری مردمی چین و دیگر کشورهای اروپایی وارد کرده شده است. این امکان می‌دهد که صفت و طعم و لذت محصولات این کارخانه به همه طلبات‌ها از جمله معیارهای سانیتری و گیگینی جوابگو باشد. در موسم نوبتی محصولات با صفت این کارخانه الکی دسترس استعمال کنندگان خواهد گشت. محترم رئیس شهر رستم امامعلی دستگیری کردم. اومده دیدن همجا بعد یا اومده رفتن خیلی اینجا آباد شد. صفت یخماس ما با درجه عالی است. یک بار دو بار از نظارت لابراتوری میگذرانم. در یک شبانه روز کارخانه ما از 5 تن تا 8 تن یخماس میوگی 20-30 نمود یخماس استحصال میکنند. جای کار 20-30 نفر به تامین میکنیم از موسم از ماه مارت. تجهیزات نو آوردیم از چین خودمون تشکیل کرده خودمون سر دادیم همین کارهای تشکیل کردیم. ما با دیگر منطقه مثلا وحدت منطقه وحدت رو تامین میکنیم. 200 نفر 200 یخدان داریم اینجا آدم شرطنامه داریم. کلوب منطقه کلوب 50 نفر 50 تا یخدان داریم اینجا. شهر دوشنبه با تقسیم کردیم یخدانو. به سرور دولت اطلاع داده شد که اشیاء خام از جمله شیر از خواجگی و فرم‌های چاره‌داری و صاحبکاران انفرادی دسترس کرده می شود و به خاطر تامین بخطری محصولات کارخانه هر ماه 2 مرتبه از سنجش صفت می‌گذرد. محصولات جمعیت دارای مسئولیت محدود حریه با برند سردی‌های تاجیکستان استحصال شده بیشتر از 30 نمود را در بر می‌گیرد. به خاطر دسترس کردن محصولات استحصالی کارخانه به میزاجان 4 عدد اتومبیل مخصوص نیز خریداری گردیده است. من همچنین صاحبکار از شرایطی که در جمهوری ما برای رشد صاحبکاری فراهم آورده شده است که خیلی خوشنود هستم. همین دستگیری‌های دولتی ما را هم هوسمند کرد و ما این کارخانه را تأسیس دادیم. 30 نفر جای کار تشکیل کردیم. ما از دستگیری‌های غمخوری‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی منتدار خود را بیان میکنم و در آینده نیز کوشش میکنم که در رشد اقتصادی و اجتماعی پایتخت عزیزمان سهم مناسب گذاریم. در کارخانه ما 15 نفر زن کار میکند. ما آینده
صف زنکای بسیار کردن به حرکت داریم. طور معلوم است در پایتخت مملکت شهر دوشنبه کارگاه و سیخ‌های خرد و میانه استحصال یخماز خیلی زیادند و در بازار استعمالی یک نوع رقابت را نیز به میان آوردند. با توجه به این پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به صاحبکاران مصلحت دادند که در این بازار پر رقابت پیش از همه به صفت و طعم این محصولات اهمیت اولین درجه ظاهر نمایند. آبادانی و زیباگردانی گرد و اطراف بینای کارخانه از مصلحت‌های دیگر پیشوای ملت بود که به صاحبکاران داده شد. با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ корхонаи истеҳсоли равғани пахта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. корхонаи равған бо мақсади дастрасии аҳолии пойтахт бо маҳсулоти ватанӣ бунёд гардида соҳибкор азм гирифтааст ки дар фаровонии маҳсулоти ивазкунандаи воридот фаъолона саҳм гузорад. дар ин корхона дар як моҳ 30 тонна равған истеҳсол карда мешавад. гузориши маҳмадалӣ сафар ва холмуҳаммади давлат. 24 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ корхонаи истеҳсоли равғани пахтаро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи истеҳсолии равғани пахта дар минтақаи саноатии шаҳри душанбе аз ҷумлаи корхонаҳои дорои аҳамияти муҳим маҳсуб меёбад ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Маҳдӣ Каримов дар як муҳлати кӯтоҳ бунёд гардидааст. корхонаи равған бо мақсади дастрасии аҳолии пойтахт бо маҳсулоти ватанӣ бунёд гардида соҳибкор азм гирифтааст ки дар фаровонии маҳсулоти ивазкунандаи воридот фаъолона саҳм гузорад. дар доираи татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат саноаткунонӣ бо сурати кишвар тасмим гирифтем ки чунин як корхонаи нави саноати истеҳсолиро сохта мавриди истифода қарор диҳем. дар корхонаи мо истеҳсоли равғани растанӣ тавассути технологияи наву муосир бо истифода аз ашёи хоми маҳаллӣ ба роҳ монда шудааст ки ҳадаф таъмини бозорҳои дохилӣ бо ин номгӯӣ маҳсулоти мавриди ниёзи аввал хоҳад буд. дар фаъолияти минбаъдамон бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда иқтидори истеҳсоли корхонаро зиёд намуда тибқи дастур ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар рушди саноати мамлакат саҳми фаъол дошта бошем. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки корхонаи истеҳсоли равғани пахта дар як шабонарӯз 10 тонна чигидро коркард менамояд. бо ба кор даромадани корхонаи истеҳсолии равғани пахта 30 нафар бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. ашёи хом барои истеҳсоли равғани пахта дар асоси шартномаҳои ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ дастрас мегардад ки барои таъмини бозорҳои дохилӣ бо ин маҳсулоти мавриди ниёзи аввал корхонаи мазкур дар қатори дигар корхонаҳои истеҳсолӣ саҳми назаррас дорад. маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона дорои сифати баланд ва рақобатпазир буда дар бозори дохилӣ талабот ба он зиёд аст. ва истифода додани чунин корхонаи нави саноатӣ ки мо соҳиби ҷои кори доимӣ гаштем ба пешвои муаззами миллат миннатдории худро мерасонам ки соҳибкорро дастгирӣ мекунанд ва ба ин восита сатҳи зиндагии мардум баланд мегардад. моро дар оянда кӯшиш мекунем ки фаъолияти хуб карда барои таъмини бозорҳои худӣ бо маҳсулоти ватанӣ саҳми худро гузорем. масъулони корхонаи истеҳсоли равғани пахта азм доранд ки иловатан бо насби хати нави технологии иқтидори истеҳсолиро зиёд намоянд ва коркарди чигиро дар як шабонарӯз ба бештар аз 20 тонна расонанд. аснои шиносоӣ бо маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаи мазкур президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастур доданд ки ба сифат ва рақобатпазирии ин намуди маводи ғизоӣ диққати зарурӣ диҳанд. дар минтақаи саноатии шаҳри душанбе воқеъ дар ноҳияи шоҳмансури пойтахт асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ордию қанодиро мавриди истифода қарор доданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи коргарони корхонаро ба истеҳсоли маводи рақобатпазир ва таъмини бозорҳоро бо маҳсулоти хушсифати истеъмолӣ ҳидоят карданд. 24 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар минтақаи саноатии шаҳри душанбе воқеъ дар ноҳияи шоҳмансури пойтахт
کارخانه 3 سال محصولات آردی و قنادی را مورد استفاده قرار دادند. کارخانه در دوره تطبیق عملی هدف‌های اساسی استراتژی کشور صنعتی کنانی با سرعت مملکت در مساحت 0.132 گکتار از جانب صاحبکار وطنی یعقوب شرفوف بنیاد گردیده است. طور اطلاع داده شد در کارخانه تجهیزات استحصالی از جمهوری مردمی چین دسترس و وصل و نصب گردیده است. با مورد بهره برداری قرار گرفتن کارگاه 35 نفر ساکن پایتخت صاحب جای کاری دائمی و معاش خوب گردیدند. من خواجه و میسره مینداری خودم را به جناب عالی میرسانم. چنین کارخانه ها تشکیل نمودند و میخواهیم که همیشه چنین کارخانه ها، زواد ها، فابریکه ها زیادتر گردد. کمی هم باشد حصه خودم را گذاریم. میخواهیم که همیشه شهرم و کشورم آباد باشد. در کارخانه نوی صنعتی در منطقه صنعتی شهر دوشنبه اساساً 4 نوع مکران آماده می شود و دستگاه و تجهیزات امکان دارد که روزانه تا 4 تانه محصولات استحصال نماید. اقتدار سالانه کارخانه 1500 تانه محصولات مکرونی را تشکیل می‌دهد. در جریان استحصالات محصولات طبیعی و برای سلامتی انسان به ضرر استفاده می‌گردد. ضمن شناسایی با محصولات استحصال کرده کارخانه پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با اقدام نیک رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و صاحبکاران با ننگ و ناموس کشور جهت دستگیری هدف‌های سازنده حکومت تاجیکستان و سیاست صنعتی کنانی مملکت بهای بلند دادند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان توجه کارگران کارخانه را به استحصال مواد رقابت‌پذیر و تامین بازارها با محصولات خوش‌صفت استعمالی هدایت کردند. تأسیس کارخانه اگر از یک جهت به استحصال مواد عوض کننده واردات مساعدت نماید، از جانب دیگر به تشکیل ده‌ها جای کاری باعث می‌گردد که این در نوبت خود از هدف‌های نیک رهبریت دولت و حکومت کشور بابت بهداشت سطح زندگی مردم میباشد. کارخانه استحصال محصولات آردی و قنادی در منطقه صنعتی شهر دوشنبه بنیاد گردیده است و اعلان صنعتی کنانی با سرعت همچون هدف چهارم ملی تدبیر مؤثر در سمت بنیاد کارگاه و کارخانه‌های صنعتی و تأسیس جای‌های نوی کاری محسوب می‌یابد. منطقه صنعتی شهر دوشنبه از جمله طرح‌های دارای اهمیت مهم در سمت بیشتر نمودن استحصال محصولات عوض کننده واردات به شمار می‌رود. آن با دستور و سفارش‌های به واسطه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با اعتبار سزاوار از تجلیل 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده. جریان کارهای سازندگی زیر نظارت پیوسته رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی قرار دارد. یادآور می‌شویم که سنگ اساس برای بنیاد کارخانه‌های استحصالی در منطقه صنعتی شهر دوشنبه 20 سپتامبر سال 2018 از جانب اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی گذاشته شده بود با مقصد در عمل تطبیق نمودن نشاندادها در این سمت در کوچه زیبانی‌سای ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه بنیاد یک قطار کارخانه‌های استحصالی ادامه دارد. در این زمینه شماره زیادی ساکنان پایتخت با جای کاری دائمی تامین شده. این روند در بهبودی سطح زندگی آنها تأثیری مثبت خواهد گذاشت. نام من ابوبکر شرفوف، من صاحبکار همین زواد استحصالات لغمان اویغوری میباشم و همچنین سال 2018 سال ما به جناب عالی وعده داده بودیم که در همین وقت زوادمون و اشتراک میکنیم و در وعدهمون ایستادیم. به جناب عالی تشکر میگیم که با هم دستگیریمون کردن و خیلی میندار هستیم. همچنین 30 نفر عین حال در کارخانه‌مون کار کرده ایستادن. در آینده کارگرامون زیاد میشد و چند نمونه دیگه مکرون استحصال کرده میتوانیم. در آینده در نقشمون است که برندمون را زیاده کرده و محصولاتمون را زیاده کرده جای کاری را زیاد کنیم. باید گفت که اوج کارهای بنیادی به خاطر مورد بهره برداری قرار دادن کارخانه‌های تولیداتی در منطقه صنعتی شهر دوشنبه تدبیر مؤثر در سمت تطبیق عملی نشاندادهای هدف چهارم ملی صنعتی کنانی با سرعت کشور محسوب می‌یابد. تأسیس چنین منطقه‌ها نمونه برجسته همکاری سودمند دولت با بخش خصوصی و دستگیری صاحبکاری خرد و میانه میباشد. بیننده های عزیز و گرامی، این بود نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار. ما شما رو با دیگر خبر و گزارش در نشرهای من بعد برنامه های اخبار آشنا می‌سازیم. سلامت باشید تا بازدید.